sheriff. He and I have had a few tales, but I don't recall why he'd be this cross with me. Lot of nerve showing your face here, you sick son of a... La cosa es que, chicos, There's been a mistake. I didn't kill anyone. I ain't been around here in days. o sea, no me pero veo 5 weeks! Went to check on you and found your house full of body intentar estar parts. fuera de ese bar You're a up to pesar de something que me encante sick. la música. You and that wife. Se está portando mal. Darling? Darling, I'm scared. Please, don't. Siento No, I don't... Could that have happened? Folks seen your wife wandering around at night. ¿Cuántas veces te tengo que decir Acting que está muerta? mysterious and strange like. Sheriff, my wife is dead. Died weeks ago. This town is ours! The town is my protection. Parece que están hablando como si fuera... Me has salvado el pellejo, hijo. De nada. Ahora dame pasta, ¿no? Sí que aquí fue donde sucedió. ¡Que me des pasta! Quiero dinero. Esta foto la tengo vendidos. Tú te los... Así que trataré de hablar alto. Espero que se me oiga. Wow.
Let's go. Espera, vamos a conseguir. Que también la coña está gracioso, pero... Vale, cosa. Me deja entrar a la puta tienda. Dios. Oye, ¿lo habéis visto? Espera un segundo. Entre en toma, no sé, voy a quitar los comentarios. Aquí está. Aquí hay un tótem. Haven't had a drink all day. Head's starting to clear up. I saw myself killing my wife. But was it a dream or a memory? And what about the people who've said they've seen her? Tal vez es nuevo, o tal vez sí. I need to see her Me grave. la pelaba, básicamente. Try and make sense of all that's going on. What the hell? Someone's coming. Let's ride. El cuerpo de la chica. Lo Take parece. care of them. O el cuerpo de al menos una chica. Grave robbers. And I reckon they intend to put me in the one they just dug Eso up. creo yo.
You're a dead man walking. Got. You're a dead man walking. You know who you're messing with? Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Get it! Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Get it! Yeah! Come on! Let's go! Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Yeah! Menuda potra. My wife. Gone. Creo que han robado esa comida. What sort of maniac would dig up a dead woman's body? What kind of sick things do they got planned Yo for? qué sé, tío. ¿Cómo quieres que se lo sepa? I'm gonna find the bastards that did this, and I'm gonna kill them. Good and slow. Only then can she rest La in venganza peace. no es buena, te lo dice uno. Something's going on here. Something bigger than grave robbing. If I can figure out what... Feels like my get-up... Vale, vale. Cañón de luz. Esto de la colina lo vamos a hacer fuera de cámaras, dado que
dado que voy a hacer la misma ronda una y otra vez hasta tener nivel 10 como mínimo, así que vamos a dejar este capítulo por aquí. Espero que os haya gustado y cuando me veáis es posible que ya tenga nivel 15.